Hey, goodemorjen, noch eemol hia. Woo jeit et? Dit soo opp iernst aus daut jeit. Kjikj mol de Waunt hinja mie. Daut es goanich eene sea schmocke Waunt, nich? Dit es ons Kjalla, wua ekj hia ben sie. No problem. Kjikj mol, doa hab wie de Heating. Un daut schauft sea fein. Doa hab ekj bloos eene Trub een bät oppjemoakt un dan jeit et doa nenn. Un holt sikj daut derch de gaunze Furnace ductwork. Un dan deit de Fan doabennen, daut sikj vespreeden derch daut Hus. Soo, met daut doa wie haben. Jo. Un wie haben Februar dän 14. Jo, ekj docht, ekj wudd hia wieda gonen met dit näakjste Poat hia von dän dredden Kapitel von dän Katechismus. Noch eemol, woa wie bloos wiesen een bät. Right doa. Un woa hia wieda gonen met de näakjste vea Froagen, ooda fief. De vieede Froag, oba de Äwaschnitt hia es von woo de Mensch erschaufen wort. Waut haft Gott de Herr to sien Aufbilt erschaufen? Gott muak dän Mensch no sienem Bilt, no sienem Aufbilt muak hee am. De fefte Froag von dän dredden Kapitel. Woo väl Menschen haft Gott aum Aunfank jemoakt? Bloos twee, Adam un Eva. Von dise twee staumen aule Menschen häa. De sasde Froag hia von dän dredden Kapitel. Ut waut es Adam erschaufen worden? Soo, von waut es Adam jemoakt? Gott muak Adam ut eenen Ieedkluten. Un dan bloos hee am dän läwendjen Odem en. Wow. Dan noch dise näakjste twee Froagen hia, dan woa ekj hia veleicht Aufschluss moaken, ooda Schluss moaken, ooda veleicht kaun ekj daut hia veleicht moaken, mott seenen. Soo, de näakjste Froag es hia, wua stald Gott de Herr onse ieeschte Elren Adam un Eva han? En dän Goaden Eden. Un dan de näakjste Äwaschnitt es von woo Enjel erschaufen sent. De näajende Froag. Sent em Himmel uk jeschaufene, no, Jeschepfa jeschaufen? Jo, de Enjel. Waut sent Enjel? Daut es eene scheene Froag. Veleicht sell wie ons mol doa een bät äwa denkjen nu, nä? Waut sent Enjel? Doa sent Enjel em Himmel. Eena hieet doa waut von, oba doa wie mol doa äwa denkjen, nä? Un saj hia de Auntwuat, see sent deenstboare Jeista. Ekj weet nich, waut deenstboare meent. Ekj weet daut ieeschte Wuat Deenst. Opp Enjlisch, ekj jleew daut servant. Sonda waut de Deena. Soo, dee doonen deenen, daut sent Jeista, waut dee deenen doonen Gott un uk Gott siene Menschen. Un de näakjste Froag es, woto haft Gott de heilje Enjel jeschaufen, jemoakt? Woto haft hee dee jemoakt? Daut see am lowen un priesen sellen un de jettliche Menschen toom Gooden deenen. Wow. Soo, horch mol, doa haft Gott de Enjel jemoakt, toom Gott lowen un priesen un toom de Menschen, dee waut de gottesferchtje Menschen sent, toom dee uk bedeenen. Wow, amen. Un dan de näakjste Froag hia, sent eenje von de Enjel aufjefollen? Daut es eene interessaunte Froag. Un wie weeten, daut de Auntwuat es jo, nä? Jo, eenje veleeten äare Wonunk em Himmel, un dee woaren toom grooten Jerechtsdach fa eewich jebungen un em Diestren jehoolen. Soo, dee waut jefollen, nä, dee sent jebungen un dee woaren jehoolen, bat de Jerechtsdach es komen deit. Wow. Interessaunt. Hia woat eena soo väl deep rutschaufen kjennen, nä? Doa es soo väl hia bennen. Un dan de näakjste Froag es, woo woaren dise jefollene Enjel jenant? Beese Jeista ooda Diewels? Interessaunt. Un de näakjste Froag, de 14. Froag ut dän dredden Kapitel. Waut es äare Oat un waut doonen see? Soo, ekj wudd jleichen, opp Enjlisch, de Froag es hia, what is their nature and activity? Soo, en aundre Wieed, woo sent dise Menschen jesonnen, ooda dise jefollene Enjel, woo sent dee jesonnen, waut doonen see? See sent Gott siene Fiend, Gott siene Fienden. Un see sieekjen dän Menschen äa eewjet Vedoawen. Soo dise jefaulne Enjel, waut met dän Teufel toop sent ut dän Himmel rutjeschmäten, dee sent, äa Ziel es, dän Menschen to vedoawen. Dee wellen de Menschen, un ekj jleew, ekj well hia schluten, un daut es dan, hia schlut wie met dän dredden Kapitel ut dän Katechismus opp Plautdietsch, oba ekj jleew, daut es krakjt waut et es. De Teufel un siene Enjel, dee sent drock met Menschen wajchhoolen. Un hia jleew ekj, es daut gaunz jratste. De Menschen wajchhoolen, daut dee nich woaren daut Evangelium entjäajenkomen. Wiels wan een Mensch es, dee daut Evangelium entjäajenkomen, un dan woat daut kloa, dan woat hee jeendat. Un daut es nich waut de beese Jeistawelt well haben. Soo, see woaren emma proowen, daut de Mensch nich woat wellen no daut Evangelium horchen. Un waut es daut Evangelium? Jesus Christus es jekomen, om fa mie un fa die to stoawen, daut wie kjennen een Dach met Gott sennen en aule Eewichkjeit. Amen. Mootich wieda wajch. Bat näakjstet Mol.